Ma, ketegal ma meh aku salah sangka enggau bini ku tu. Apa salah aku? Ya lah, nama hal ma ngupah orang untuk rusakka rumah tangga aku? Ha, nama hal? Enda li, dek dah chukup merinsa. Diatu ga tu madah penyai entua dek. Indai dek nya sengaja ngupah aku. Ngasuh aku damping enggau bini dek, ngerusak rumah tangga seduai dek. Bula dek, dek, dek bula dek, dek, dek. Ma. Diam. Tu buti indai nengupah aku. Peda deh empu. Gambar enggau video bisi dalam tu magang. Dik kan kawan Shirley zaman sekula suba nak. Ok kebuah ku ngumbai dik kitu laban ku ka nuan ngerusak rumah tangga seduai iya. Aku ulih ngupah nuan nuan ka 10,000 ka 100,000 pun ulih iya. Papa nuan ka. Tang indai deh salah milih orang. Aku enggau Shirley tu kaban ari suba neh. Aku enda jai ka ngerusak rumah tangga orang. Enti dik enda jadi enggau Shirley suba, enda utai semua tu beketu ah. Diatu baru enda madah ma. Nama hal suba ngasuh kami dua jadi deh ma. Nya suba, diatu lain. Aku meda meda iya, iya enda ngam enggau nuan. Iya nadai keja nuan bisi keja nya tanda iya. Iya ka ke duit nuan aja ba. Ma, aku ke nguntik Shirley dulu. Bukai iya nguntik aku. Ba aku enda suka ke indu nya. Diatu nuan nyu berani ngelaban aku. Mak nuan tu. Eh kunci. Ni kunci gate. Nya ah. Sorry sang. Laban nganu nuan ngapa. Enda nyangka ku ma bekenya enggau nuan bah. Sorry oh. Dia pechaya mai ke jaku ma nan. Iya suba numpu ku enda chukup ke nya. Hai sayang. Mahal nuan. Mahal nuan nyabak sayang. Mahal nuan nyabak sayang. Nah, peda nuan video tu. Apo, hai. Teruk ga mak tu sayang, lu ulih tu ketu sayang. Mas barang tu nya, keluar dari rumah tu. Ram. Pedih mai tu begulai beketu enti mak nuan majak enda rindu ke aku. Nama salah aku? Enti enda rindu ke aku suba, awal-awal lah iya madah enda setuju tu kawin. Ba ku ngasuh nuan meli rumah. Awak tu aja serumah nibuh mai indai nuan. Enda nuan nya. Enda ulih bai bincang ba. Majak tetitok titok. Ku benung usaha tu sayang. Aku sigi agi ngiga nuan Nyidi datai ke. Oh mak. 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 Kapa dik kitu? Enda diundang kitu dik. Mak, ku datai kitu ka berandau enggau manah. Kenya meh nuan merayau-rayau maya laki ne keja. Ku merayau laban ku ka betemu enggau entua ku. Hah. Entua. Apa ka nuan kitu? Ku datai kitu ke berandau manah enggau dek ma. Padah ke dia nibuh bepuisi pun ikan yu dalam besen nibuh esen. Ma, ku sayau Candy, ku pun nemu nuan sayau Candy. Ulih enda tau bebaik demi Andy. Ku lelak belayak ngunum ke tu ma. Ulih, ulih. Nganti nuan cerai enggau Indi dulu, baru tu bedamai. Ke kenya mak. Aku udah nerima nuan enggau manah. Pia mega nuan ngarap nuan ulih nerima. Sampai mati pun, aku enggai nerima nuan sebagai menantu aku. Nadai aku nyalah ke nuan, ku ngarap ke nuan lantang belama. Enda memasang mua seduai. Aku ke bingung. Bini nuan tu enda layak jadi ke bini nuan. Malas ngereja pengawa nya. Ngereja pengawa pun enda nemu. Ma, semua pengawa Sili ngena betul. Laban ma nya enda rindu ke iya. Uji buka ati ma nya. Sili nya bini ku. Oh, nuan mai betemu ketegal iya tu, ha? Begitu lah anak. nuan bini nu tu, aku udah bisi chalun ke manah enggau nuan. Full package gi bah. Tolong lah ma. Nyu besai nyawa nu laban aku nih. Ha mimit pasal aku ba. Hii. Aku tu mak nuan. Ketegal indu tu nuan berani ngelaban aku. Tok tok drink or smoke ka. Diau agi. Taja bini ku kenya tapi ba mata aku tu iya nemu ngereja pengawa. Aku enda ngira nuan mesti jerai enggau indu tu. Aum ba kita ya. Heh. Mak. Ayun lundai richah burung bemunyi Nyinu ke ati aku kediri. Ngenang ati nuan sulu nyau bebali. Dua, tiga, action. Hmm, apa madah aku. Okay, begitu dah. Satu. Ah, balik ke. Satu, dua, tiga. Anak nak numbuk aku. Nai. Betul dah. Nak bukannya aja. Apa siap aku tu ada. Nai aku ke ngambil action ku labuh. Dah tu tepinya. Anak nak tunjuk aku. Aku pun dah sedia kena tunjuk. Balik, balik. Itu. Oh. Eh. Okay. Aku labuh aja. Aku naik. One, two, three, action. Menuju orang ngerak kaki. Ibu ah, anak kena ujuk agi umai. Dah. Angkat dong, kau apa sekali. Ah. Apa mayat dia berkebun dah. Apa mayat dia berkebun.